No peb peb no cov kuv zaub rau peb noj. Tab tom npaj 11 sis Xav tas puaj ib tag kis tab cov ko xwb mas, luag tsuas muab puaj tswj xyov ib ncaj. Cov no yog qaib. No nqaij ci thiab nqaij txos thiab nqaij qaib thiab. Cov ko cia noj nyoos ua xwb. Cov ntses no tab tom kav yim qaub peb noj. Es no mas ua zaub mas noj kawg. Kuv sim noj me ntsis. Noj puas tus ncauj? Nyob qaub tub tus lawm tsis tus ne. 9 moos, 11 moos xwb mas peb pib noj.